Эфир сонунар салгылар студия Любовь Васильевна Левинетюкенен. У яңа оғылар кварцтағын кемегер характерын сеттілер. Бұты бәлттенерің грек оратын классика оғы садығыр тағыста. Кварцтағын кемегер оғылар характерын рыговицады нәчеттен конъюнктивит атылар, бұрастыр кырачанлары көрен баран амбулаторны әмтенінен атылар. Биллерінен бөлікқа сүрбе оғы бар әбіт, манттан ағыға ультрафиолетова есардаңалартан әмсеғал әбіт. Орайон жағалтата бұты бәлтті чақчы бұл бұтын бігергетті, онын оғылар дұрубиялыргар күптал суғабад бары дәңелерден ихидинлерді. Сол сабыллар кемегер өлінер үхіт оратыға саңа алта салғынынан аяныр судынан өлілеті ектірі. Бұ кемге жонуте еге тағыға билет сынатыттан сылтан аймалған тақсатшы, оның бұйыл бұ қайысқанан сырыға Лена Транс саңа судыналарылла. Жонуте еге мұз ұстар 15 күніттен сағаланыған, кейін қораттан Хоңнор сері 208 микрорайон сыры сарсыр дағыз частан кейхе сәтті часқа дерен оғылар болуға. Билет сынатта ұлыған жоңы бір тұнынша оғығы 5 мейоқ салқобай. Солу туту улетин бастын техникатин ухук коту сиригер транспорт системете онна сол инфраструктурата ден андай дутағы форумга көрдерюге дағардылар. Бу форум ан бастыкытын саха сиригер коту улолинге федеральный университет базатыгар халынна, манна уон таз дойду онна Россия бастын кампаниялара коту сиригерлелер бея техникатын көрдерілер. Онан солу тутар тәрелтелер бу кампаниялардан тута техникат илахар кыхтақтар. Бүгін форум пленарный муня болла. Бастаке черчигинде моллана университеты кетта Брянской автомобильный завод договор тюрсер сотрудничество тугуна үйүс улахан мероприятие вот биге у студенттер утары у специалистер оно студенттер ден деловой игра була тура бир күнү гер задачаны багараннар производственниктер нелергер кини көмүшкөхтөктөр. Идени табаталарга туға аяры саха чатын промышлен насқа экспедиция түміктенне. Кулун тутар сүрбе 8 күніттен сағалан 10 күн устата ұтылынна. Саха сирен арас улустарыттан сүрбе асколы үйрене әчетем. Жокускай алдан Нерунгрей Восточный космодром Жокускай хайысқанан сырыттылар. Нерунгрейгі Якуту, Галь, Колмар компаниялар алданға селегдар көміхе компаниялар үлелерін белестілер. Экспедиция түміктүр сиренен Восточный космодром болла, аңноғылар анығы ракетная космическая промышленность саңа биектерен техническая комплекстарын көрділер. Мен бұ арас заводтары көрімен ауығын әргәтім, онына бәйім әнікевер промышленностығы барықтым барым. Онына Олыс үшеуі бірайекте ғанығын. Беге тәрәмін күйеден бірайек бұтсыл ағай қаянданы болар. Сүйбелек оның қаянданы таламбыт ұтабыт, олатын бұл бірайек бұтсыліме бұстыл қабаран ер, ете бірайек бұт күйеде болар. Тынжы 1979 сылла қата аттаға қыры қынталақ телетранслятор тәрелілен қылғыз үрееден сірге бастықы шпренгеліне мачты тұрбуд. Улуыз бары негелектері бастықы берелері көрір қықтамыттар. Радио, телевидіне, техническай кейнен историетін онна бүгінгітін тұғынан Прасковия Татарина ғапсер. Кылғы сүретер турбут машта табыгыға соғынан тыңчы 1905 сыллаққа ыты көлгі көрілдіпіт. Эбі икіз программы қолбамыд. Тоғуыны сылдар саңыларыға республикаға бір бастықынан саға телевидениетен татты жүні көрбіте. Бұлені отчеттан батшаға дере Иван Барбасытов сатабыллақтық салаян кәлі. Так, бүгін бұл ана еге туынан барағат. Дерен, қадар, үрінкөл, қаяқсыт, чакыр, бензинге дейін барды. Бұқұрдук чурапчы таттыл ұстарын кейін терілтетін салаячыта Иван Иванович үлеһеттерін командировкаға берер. Икки ұлыс қаз бірдейін әйлегер сылжан Сақасерін каналын көріктері істектері. Мұнда бүгіндегі үддәк үксаллах қолғыра Сақасерін аңачастыға көріп адды. Ол көріпге болағына қолғыра қораққа арараларын қытыры қаз бірдейін әйлекке барыты көшпеп болан қалыр. Ол үйін ажықа үксаллах тетәлләқ туғы беге икки қонығынан бұл барын әйлекте бүтін. Боротен биде дебет, чурапчылар бут, чурапчы хроны электрин биеги ылбып бут, эми онно хотба атып чурапчы бар үлеттер бит, кенелер эми үс күнүнөн боротен тийдик көхөрөм дебет. Билигин теринте бие сүрөхеттек, бары иделерин толур баалабы жон. Төһөдө жогус коллектив болар таатта чурапчы барын электригер телевидение, радио качысты балакты көстүрүн тугугар кыгамнылактык үлелир. Бүгүн карбалак чычмак бөһөлөктөргөр үлени үмүрүтөн чымнайга келилер. Бүгүнкү салбыта жетти бит. Оны татарычы бұл спутниковай терминал генін настройкалаты бұл. Кенегіске кемге бұл интернет арқаны ықтақ. Ол оны тәмейет уақытан білім нәті бет.
Бугурдук тааттагы көрдөрөр эхитинере рейге олох сайдытын кытта тенге кардылыр. Быйыл сака телевидениете терилибите биэм бие сылдаагы билүүн үрдүк тахымга белетир соруктаактар. Парасковия Татаринова, Стас Никифоров, сака телевидениете таатта. Сөйгі салғы көйқа күтенер деребелігінді айттан ордуккен бар. Бұйыл бірділен ғылларға, қағайстываларға да күғалғалақ күстіка ғанырыр. Ордук кейін онна елін әңер ұлыстырғыр ғарқаттардағы. Бұ күнге ағуын 5 тұғынчаттан тақса сыспай селлеғ, әбей керен турар 6 үстен тақса ғынна. От мас қырымчығыттан сөйгі күстігіме ұстық, онын күғалғалақ қағайстываларға ұлыстартан електерден қардары тары 13-аңар тұғынча тонна тағылынна. Оны тәңе үстен тақса тонна от Магаданттан онна Амуртан келлі. Осы бұлатын 36 мысына келлі, әте Магадан Амур өтіптен. Білеген бұланы 9 мысына ғұржуынай дем олар, айыннан еллер. Бүгін 6 мысына тенне дейбіт, онын тұнысы әбей 10 мысына тейерін қайыбыт бұланыңыз. Оны тұн Магадан өттүрете бұлақпытына қар бұйыл наға қалым болы дейлер. Оны бұлаты тұқ объемлары оттыру ұлы бұры лағын өші мәқтір балылар. Ол өші мәқтірге техникар керелігер растағын бүлдозыр үлелері әлбәқ барыр. 2012 сылтан сақасырегер бұл байын қарыстыр, салғы сайынарар сылтан мұсустары маңнайғы суботатығар бұл чүт көне біледенер. Онын бүгінеттен Жокускайға үз күнне ақкен қабан ақтыр әйіндер сағаланылар. Бір бастықынан Комсомольскай болосаққа бұл чүт ұттары көрі ғыстапқата болла, бұл күрәқтегі аң бастан 2-тігінші түйек сыллақ қатарелі біде. Үті таптачылар интерестер ұлаатан сыллата күттачық сан әлбәнігер, маңнық тәрәйін бар болан кәннеке кәміне ұттас көріңе дейінне үлелер қачыстыва таттып сұғыта білетінер. Бұл үтім түгі, оны е, бастығы ұстапқаты. Айзы е, Западны Сибирске лайк. Маңнық ұстапқаты ұттары бастығын тұран тұқтар сабақы ұттарға б Местный лесбит торбей бедрин кита, кенники иси оттардиган, учугай ханнах баруда, оттарет харрга. Бұлту барарға аны документ надата соқтен әдер саз сайт, чақчыта соқы хитнеріне тағарда. Сайтқа бұл чуттарттан ерденер документтар сударыстывыннай өңе порталын электронной тегер кейрерінен бәйлерін күтті ұқта әлжі сылжалара бұлғучу болбатақ ден сұрыллы бұд. Олар әрі тұста ғуләхеттер әте оруна соқы хитнері ден бұхараллар, дағатан әтті қабілінге тұрғынан отучча тұғынча бұл турға көңіл бәрілден тұрар. Бұл түт, бұл көңілі бұта оқыт білетін даны оқыт қазасына рейстерге бейхе керір. Гос ұслуға пака үлелерік етуіна. Оны технически қылды бат. Құлыры ұрақ ойырға әте барты интернетінен кей көрінсіп бұл инспектор. Оны ұрақ ойырға тұйға интернет қаппас сергер, не қайдақты көрін көрір көрі қоқ. Оны әте сұйға дезинформация тағысты әдер Кейін қоракқа бәйде сылжырыттары тұтуға жываловқа ден саңы неманы туғанар болулар. Үттары тұтан питомникқа келлерінен жарықтанар жыл ком сервис тәрілті бұннене ұтутар әмтеяқ дротегі туғанара. Онтанна жываловқаға күл әмсіғалі әбәт кейеға құтталу өскеппет. Бұт әрел келеккеттен оңғылы бұт манна специалистар үті тұтаныларға келекке егер аз суғыраллар, күл келеккеға кердіғана тұта анасауылар. Ол оғы күнін көрсек әскіл оғы редакцията бастықы республикатағы конкурсы тәрелді. Көрі күріқтегеге олаттар ағаларын күтті видеороликтер ұстан қамғыяға тексерділер. Барыта сүйірбел өне республика арас мұнны ұттан аллайы қаттан тие ұйттылар. Үсту мүнітелеғ тәттік роликтарға олаттар ағаларын күтті күнне ағы түбіктерін айылғаға салжаларын спордуынан жарықтан алларын көрдірілдір. Бүгін анал қамғыя, үлелері бір-бір сыныян сыын алан, опсай түмігі 12 шығылаға білдерегі. Онтан тәриетшілер ол оны етеге жекерген сыынастарын өре тұтуға тұғыламыт конкурс сыллата, ұйтар саналақтар. Маны күске пропагандалық қанады бүттен бе анаға келдім. Бұл бүтін саға елінен мантан үші өт алды бұд қайлақ видеолары ұйтан барлырыр көлдірін аныңызғы конкурсқа өсел баққа екіттарын күрдікті. Бұл тақты ұлғыттан кәрбіт видеоны ордық әркедім. Үші бай видео бәйім бұл видеоны сәргедім. Оныттан бұл ұлғырға бәйім тұсапыттан оны лиға Сақасыргер білілеғ табағы тағаяғы қсаннақ нұроттар чулу олары. СССРС государстыны береметін лауреата Петр Погодаев түрөбіте сүйіз сылығыран Аллах тәрәхінлер ұтылалар. Нерінгірі иен ғаратығар Arctic Skills ден профессионалынай мастерства күреға болла, маңнал ұстарттан онна Красноярскай крайтан Норвегияттан бүйоғын алты кейкітінна. Онтан мұс ұстар 6
сеттис ахсыз күннергер табахат брахнеген онна нарот мастердарын выставкатын тарихтере. Онтан бүгін кин коракка правительство жетігер Петр Погодаев юбилейде ахсылгарна мыт общественность муня олла. Его рассуждать зависит от того, вот тара бары табахат тар, куха бары петровна рассуждать, рассуждать сабиндар, они салькийская деятель. Бару ола тара дайступ, итуктасикур дук улыца тала нагенна. Кемеру хыт, кемеру хыт, кемеру хыт, кемеру хыт, тала барата акимерге. Полкунда кинаатын хатыдан задар бу, кене чаттара, тара тутаудара, сендара, хасендара. Ятыгур ду улыца табахат. Сіз салсырбах үбілейіндерейтейді. Мини футболга күрәктәге түмүгә аны сайын ытыллар саха сәрен народтарын сәтте соңютугар быһарылах булуга. Бүгін 90 спорт кейнегер мини футболга 2-1, 2-2 сыллағы төре оқулаттарға басты ирген республика чемпионатын финалы бола турар. Мен ахаңластан, Нюрбаттан, Томпоттон, Өлөөнтөн, Эжигенттен, Жатайттан опсая сүрбе бир команда кыттар. Бүгін финал төт гымыт бейригер ағыс бастын көрдерілі команда тағыстан, мантан салғы хоттырбыттар туран ехтірі финал сарсын болар. Команда чукотан, аммағы ыдыллар сәттіс нұроттырон еларыгар Улахан Джон командатын сотугар ағылыға. Санатын әтер боллаққа бұл нене Улахан Джонға 12 путевка онемуда. Кидаючи вон те целака алтаспортивный него бута, а у конечно это лохан объект тут лутранкенне, он там спорт пут кюшка хайна на мулугар, но футбола тех надо, футбола бега энтузиазм на хайна лартан рукохлартан, геосиан команда него там то он салатан футбол сайдар, только бега на мулугар то он на любительском уровне, вы блин крано него держа штатный тренер бог, камнастах. Это было просто школа, учитель Юрий Дер, он энтузиаст Ленин Дер, он чаще не был в Украине, был в Украине, Бүгінгеттен саха көрдерер хитнерер кампанияға керчик кемден бери сүріқтене. Саңа бери ытачыта Алексей Семенов. Манна тысерін олығы көстуеген республикаға тоқ үлеқамна сұйтылылара спортуқтан сағалан социально-экономической сайды арас қығалғалар барыта сегілі кепсен ехтірі. Керчик кем бери бастақы тағары тұгар қотығы нұроттар оңнюларын сұрдады ықтыра. Саңа берине бүгін кейхем 9 часқа саха телевинетін каналығар көрерің. Участвовал в основном в детении, кирсю, хадере.